Olin 3 päeva vana, kui isa tuli vabadussõjast koju. 2. veebruaril 1920 sõlmiti Eesti ja Venema vahel rahuleping, millega Nõukogude Venemaa tunnustas de jure Eesti Vabariigi iseseisvust. Meil oli väike popsi kohake Otepe lähedal, ainult üks lehm ja hobune. Mänguasjadeks olid mul kuuse ja männikäbid. Me käisime merejääl purjetamas. Uisutagu sepp meile vanast vikati seljast. Tegime purje ema käest kaubeldud voodilinast. Kihutasime mere peal mitu kilomeetrit kuni esimese jääplahuni. Tänu jumalale, et õnnetust ei juhtunud. Mina ei saanud kaua tähte öelda. Ükskord õde jooksis minust mööda ja napsas ühe käbi kaasa. Hõikasin talle järelahsa kuradi varas. Selles saadik oli rrtäht mul selge. Kahekümnenda aasta kevadel jättis isa pagari ameti maha. Koos 3 rannamehega tehti piirituse vedajate kamp. Soomes oli tookord keeluseadus. Rootsis telliti lennuki mootoriga mootorpaat. Soome rannavalvelaevad olid aeglasemadega saanud talle järele. Soomlastega saadi kokku öösel nende 1000 saare rägastikus. Oli täielik aumeeste mäng. Soomlased andsid kotide ja raha, meie mehed andsid laadungi piiritust vastu. Äri käis. Jõukus tuli majja. Isa ostis 1923. aastal endale 2 autot ja veel taluga. 10-aastaselt pandi mind võõraste juurde karja. Olin karjas 5. talus. Kõige hullem oli Tartu lähedal Vorbuse valla Voore talus. Peremees istus lüpsi ajal lambasulu peal ja vaatas, et teenijad piima ei jooks. Aiavärav oli lukus, nii et porganditega kaalikat ei saanud närimiseks, õuntest rääkimata. Muidugi sõi seal pererahvas teenijatest eraldi. 1926. aastal astusin Tallinna konservatooriumi proua Helmani lauluklassi. Mõtlesingi oma elu pühendada kunstile. Laulsin Estonia kooris ja peale selle tegime Splendid bändi. Mina olin orkestri juht, ütlesin ka laulja ja mängisin löökriistade peal. Käisime koolivendadega restoranides mängimas, teenisime raha, et minna Brno ülikooli. Minu isa hakkas uut elu maja ehitama. Käreda pakasega palke lõigates ja koduvedades rikkus oma tervise ära. Tuli koht maha müüa. 1932. aastal kolisime Tartusse. Talu eest saadud raha läks kõik isa ravimisele. Käisin Tartus karjalaste koolis, kus oli 4 kuud suvevaheaega. Vabaduse platsi ümber oli juba mitu kohvikut. Risk oli suur, kui hakkasin sinna oma kohvikut tegema. Et konkurentsis läbi lüüa, pidi kõik olema parim. Sisekujundus, teenindus, kohv, koogid. Peakondiitri tõin Šveitsist. Maksin talle 400 krooni kuus, sama palka sai Eesti valitsuse minister. Avasime kohviku 2. veebruaril 1937. 16-aastaselt läksin tööle. Tegin, mis ette juhtus. 18-aselt võeti mind kammivabrikusse. Olukord Euroopas muutus järjest pinevamaks. Meie perekonna tuttav Metro-Goldwyn-Mayeri Euroopa direktor soovitas mul likvideerida kõik oma äärid Eestis ja sõita ära Ameerikasse. Nõukogude liit ja Saksamaa asusid Euroopat ümber jagama. 23. augustil 1939 sõlmisid nad Molotov-Ribbentropi pakti, mille järgi Eesti vabariik arvati Nõukogude mõjusfääri. Oktoobris hakati Eestisse rajama Nõukogude sõjaväebaase. Juunis 1940 okupeeris Nõukogude liit Balti riigid, Eesti, Läti, Leedu. Ühel järjekordsel punaarmee õppusel väljaspool neile lubatud territooriumi sai üks soldat elektrikarjuselt voolulöögi. Otse kohe anti häire ja okastraati mööda tuldi meie õue. Talu piirati sisse ja meid kamandati välja. Reameestel olid püssid ja ülemustel revolvrid laskevalmis. Õnneks tuli isa koju ja selgitas asja ära. Politruk vabandas ja lisas üleolevalt, et Nõukogude liidus on palju selliseid karjuseid, aga kehvas Eestis ei osatud sellist asja oodata.
Teenisin Tallinna politseis. Kui ma 20. juuni hommikul umbes 8:30 paiku valvekorras koju läksin, märkasin Vabaduse väljakul Jaani kiriku juures 4 punast tanki. Nende luugid olid suletud. Tankid olid paigutatud väljaku nurkadele, suurtükid suunatud väljaku keskkohta. Ühki sõjaväelast polnud näha. Inimesi platsil ei olnud. Pärast lõunal lehvis Pika-Hermanni tornis punalipp. Läksin linna peale vaatama. Kolleegid tulid vastu ja ütlesid, ei maksa kuhugi minna. Võim on üle võetud. Augustil 1940 inkorporeeriti Eesti ametlikult Nõukogude Liitu. Algasid repressioonid, Eesti Vabariigi kodanike areteerimine, piinamine, mahalaskmised. 14. juunil 1941 küüditati 12 000 Eesti kodaniku Siberisse. Kuulsin läbi une, kuidas revolvriga mees käratas vene keeles tõuske üles, teil tuleb teise liidu vabariiki sõita. Palusin teda teise tuppa astuda ja panin riidesse. Küsisin, kas see on Moskva käsk või? Tema vastas, Moskva ei puutu siia, annan teile 20 minutit aega. Kaasa võtke, mida ise kanda jõuate. Pakikandjaid seal ei ole. Ja ärge unistage enam niisugusest elust, nagu teil siin oli. Mind vangistati Narvas. Valge öö olin kambris ihuüksi. Korraga kuulsin napsenuttu. See oli kangesti mu poja häälemoodi. Mõtlesin, kuidas see saab olla tema. Kongiuks tõmmati lahti. Seal oligi minu naine, poeg ja tütar. Tänaval ootas buss peal 4 välja saadetavat. Abikaasa paigutati ühte trellitatud kaubavagunisse. Mind teise. Kui rong liikuma hakkas, seisis rahvas Lilleküla jaamas Pärnumaate praeguse viaduktini kui must müür. Kõik raudteäär oli täis tummi tunnistajad ja meie rongi möödumisel võtsid inimesed mütsid peast. Teisel hommikul olime Petseris. Naised lastega lasti välja meeste vaguni, et nagu jumalaga jätma. See oli ka viimane nägemine. Rongi liikuma hakates kostsid vagunitest laulud Mu isamaa on minu arm, Mu isamaa munne rõõm, Eestimaa mu isamaa. Kõlasid ka hüüd, et me tuleme tagasi. Juuni hommikul jõudsime Kaluga lähedale Babõninu raudtejaama. Meid käsutati kolonni. Seal jooksin elus esimest ja viimast korda maratoni. Kogu tee pidime minema sõrkjooksus. Vahel oli kuulda laske. Tagant kolonni mööda tuli teada edasi. Mehed pidage vastu, kes kokku variseb, see lastakse maha. Naised lastega sõidutati itta. Neid veeti Lõuna-Ukrainasse Starobelskisse. Seal oli endisesse kloostrisse tehtud vangilaager. Kahel pool teed seisid inimesed, kes loopisid meid mädanenud tomatidega. Hüüti fašistid. Järgmisel hommikul käis laagrist läbi kõlakas, et sõda on alanud. Meid viidi tagasi samale rongile, millega oli toodudki. Nüüd loopisid külaelanikud meid juba kividega. Meid viidi pargasega mööda Kaama jõges oli Kamski poole. Riigikohtunik Vahtramäega juhtus õnnetus, kui tahtris paiknud välja käikuleks. Käimla varises kokku ja koos sellega kukkus jõkkega Vahtramäe. Kohe tulistas valvur Vahtramäele järele. Ülemusele kandis teetet oli tulistanud vangi põgenemiskatsel. 22. juunil 1941 algas Saksa Nõukogude sõda. Juulis-augustis asendus Nõukogude okupatsioon Eestis Saksa okupatsiooniga. Küla nimi oli Nedo Stupnei. Seal oli väike madal onnikene, kuhu meid korterisse viidi. Pisarad tulid silma. Kas ma tõesti pean nüüd siin elama hakkama? Ainus ruum oli täistõmmatud nööre, mille küljes rippusid kuimama pandud kalad. Ka vene ahi oli täis kalu. Ruumis oli hingematev kalalehk. Mis teil viga? Teie tulete ju katuse alla. Kui meid siia toodi, pandi meid märtsikuul jõe äärde lagedele platsile maha, ütles perenaine. Ta laotas oma suure kasuka põrandale maha, see sai asemeks mulle ja minu väikesele tütrele. Mehed muutusid kiiresti luugereks.
Suremus läks nii suureks, et ei jõutud haudu kaevata. Kui surnukeha kanti laagrist välja, võttis väravalvur suure pika pussi ja torkas selle talle ribide vahele, et teada saada, kas inimene on ikka surnud või simuleerib. Laagrist tõusin haigla juhatajaks. Kord tuli üks laagri kriminaalvangide pealik oma kahe adjutandiga minu juurde. No, kas hakkame hommikus sööma? Ma ütlesin, ei tule välja, ei saa midagi. Ah nii, sina ei taha meiega koos süüa. Ribjata! Käsu peale kargasid kahekesi teine teiselt poolt mul ligi. Olin valmis ennast kaitsma. Ei läinudki rohkem kui mõni sekund ja mõlemad oigasid. Peamees hakkas kõheldes nuga otsima. Ütlesin asjad otsid. Ma olen välja koolitatud dessantväelane. Järgmine kord murran sul kondid kabruks, kui tuleb noaga tee ruttuma põlaega. Ei tulnud. Rääkis teistele, see eestlane lurjus on parašütist. Pärast seda olid kõik kriminaalid minu vastu väga viisakad. Minu ema suri nälga 30. jaanuaril 1942 Medvedka külas, Tomski oblastis lootusetus olukorras, püüdes iga hinna eest päästa oma laste elu. Kaks venda kustusid enne ema, õde ja väike vend pärast teda. Mina jäi nimekombel ellu. Haigestusin verisesse kõhutõppe. Mind viidi Toguri lastekodu isolaatorisse. Pärast tervenemist sattusin teiste laste hulka. Unustasin emakeele ja sulasin palju rahvuselisse seltskonda. Emakeele kasutamine oli keelatud. Nõrgemad olid tavaliselt kõigi togid. Hakkasin ükskord kiusajale vastu ja peksin ta vaese omaks. Oli järjekordne segane aeg. Äsja oli toimunud juuni küüditamine. Enamus sugulasi Siberisse viidud. Elasime naisega alalises hirmus, et kohe tullakse ka meile järele. Ühel hilisõhtul kostis köögist hirmus pauk. Pikemalt mõtlemata ronisime tagatoa aknast välja ja jooksime metsa peitu. Redutasime seal terve öö. Kui me järgmisel hommikul tagasi koju hiilisime, avanes köögis tragikoomiline vaatepilt. Vekitud mustikapudelilt oli kork suure pauguga ära lennanud ja kogu pudeli sisu tilkus laest alla. Sisse tehtud marjakraam oli lihtsalt käärima läinud. Oli 1943. aasta november. Berliini pommitati ja hirm oli suur. Räägiti, et pommitati loomaaeda ja tänavad olid tulekahjus nii sulanud, et inimesed jäid jalgupidi kinni. Ka loomad olid hullunult oma pead tänaval jooksnud. Lõpuks sattusin Viini. Linn oli kaks nädalat ümber piiratud, nälg oli suur. Ühel päeval kõndisin meie linnaosas ja nägin, et inimesed olid tropis koos ümber maaslamava hobuse. Sealt nüsiti klaasi tükikestega liha. Mina tegin sama. Lähedal oli veini kelder. Läksin pangega veini tooma suured vaadid vein keldris põlvini. Venelased muudkui paugutasid tünnidesse auke. Olid käppuli maas, jõid ja solistasid veinist. Kui ma teist korda tagasi läksin, siis enam sisse ei saanud. Mind süüdistati kuulumises põrandaalusesse salaorganisatsiooni. Üks minu endine kolleeg politseist oli 50 inimese peale kaevanud. Kui pooledest aasta pärast tehti otsus, oli neist laagris elus veel 13 eestlast. Üks haaval kutsuti meid vangla kantseleisse. Vangla ülem luges otsuse ette. Surma nuhtlus maha laskmise läbi. Kirjutage alla. Kirjutasin. Siis küsis ta irooniliselt. Noh, kas käsi ei värise? Ütlesin ainult ühe sõna. Saatus. Siis võttis ta uue paperi ja luges ette teise otsuse. Surma nuhtlus on muudetud 10-aastaseks vangistuseks. Kõigile 13. Sõja algul mobiliseeriti minu mees Punaarmeesse. 1944. aasta sügisel ehitasid sakslased meie talu õue vaatlustorni. Meid aeti kodust välja, saksa ofitser tuli meie maja elama. Torgu vallas oli laager, kuhu sõrulasi kokku koguti. Siis tuli käsk Saksamaale minna. Sakslased viisid meid Mõntu sadamasse. Paljudel olid väikesed lapsed käe otsas. Sadamast tuli minu juurde üks sakslane ja poetas minu kotti mitu petsi leiba. Meie laeva ründasid lennukid. Pardal olid kahurid, need hakkasid laskma. Läks nii valgeks, nagu oleks päike paistnud. Meie lähedal sai üks laev pihta. See põles nagu küünal. Mina olin Obi jõel kalamees. 44. aasta detsembris tuli kolhoosi mesinik meie poole. Tellis minult 5 kilo sterleteid ja kutsus mind tütre pulma.
Kui noorpaar laua otsas istus, olin pruudi ilust rabatud. Neiu oli täiesti blond ja sinisilmne. Hinges hakkas kripeldama. Kuidas saab nii kena tüdruk järsku abielluda ja varsti juba eideks muutuda? Pulmalisele ei sobi pruudisse armuda, aga minu hella hinge jättis see suure elamuse nagu imeiluse lille murdmine. Saksamaal jõudis meile rinna järele. Meie juurde koolimaja majutati üks vene väeosa. Hakkas hirmus vägistamine ja tagaajamine. Üks poolatar oma 16-aastase tütrega oli meiega samas ruumis. Mitu soldatid hakkasid korraga teda kiskuma. Purjus soldatid olid kui meeletud. Naised eriti juustest. Mind eriti ka, aga mul rippus tütar kaelas. Poeg hoidis kõvasti riietest kinni. Lapsed arvasid, et nende ema tahetakse ära tappa. Mõlemad killisid hirmsest eriti tütar. Kaartsin, et ta läheb hirmust hulluks. Uhta anti mulle ajutine isikutunnistus. Uhta Isma laagri ülemused tahtsid koos oma abikasadega tantsimist õppida. Kas mina ei õpetaks? Mul oli vaja partnerit. Selleks sai endine baleriina Tasha, kes oli laagrist lahti saanud, kuid kelle ei lubatud ära sõita. Et ennast soovimatute kavaleridest kaitsta, oli ta lahti lasknud jutu, et on süfilitik. Minu õpilased olid ainult polkovnikud, alampolkovnikud ja majorid. Alustasime valsist, õpetasin ka fokstrotti ja tangot. Ainuke, mis neil hästi välja ei tulnud, oli inglise vals. Lennuk tuli takistamata madal lennul, poetas ühe ainsa torpeedo ja ise kadus teispoole äärde. Ja üksik torpeedo tabas otse masina ruumi. Laev võpates ja jäi seisma. Laevas oli meie lähedal üks Eesti perekond. Mees, naine ja laps. Olime nendega sõidu peal saanud rohkem tuttavaks. Nemad olid oma kohvriti juures ja ei tahtnud laevalt ära tulla. Ma püüdsin neil aru pähe panna riskige, me võtame teie väikese lapse endaga. Ma ujun nii hästi küll, et kui te ise tulete, saame hakkama. Oh, ei tea, võibolla läheme lahku. Ei, me enne hukkume koos, kui läheme lapsest lahku. Ja jäivadki laeva, mees, naine ja laps. Meie sõbraga hüppasime korraga, saime kahekesi sama parve peale. Esimene asi, hakkasime laevast eemale sõudma. Väheke aega saime aerutada, kui laev murdus. See hirmus kisa, mis seal oli, surma agoonia kisa. Rindel oli ka mõndagi nähtud, aga see oli nii hirmus pilt. Vee sammas purskus üles, laeva puuosad lendasid õhku. Maikuus 1946 sündis ime. Ma sain kirja tädi Vandal, kes oli mind otsinud 2 aastat. Ta oli teada saanud, et Erika ja tema lapsed on kõik surnud peale ühe, kes pidi olema kuskil lastekodus. Tädi kirjutas, et mul on olemas kodu. Mulle tuli tädi järele. Kodu õue jõudes hakkas mulle palju asju meenuma. Jooksin läbi õue ja toad ning hakkasin tädilt pärima, miks ei ole paljud asjad seal, kus olid. Algas eesti keele õppimine, et kooli minna. Igal õhtul pärast rasket talutööd istus tädi minuga köögilaua taha ja ma õppisin uuesti oma emakeelt. Märtsi lõpus 1949 küüditasid nõukogude okupandid Eestist Siberisse 22 000 inimest. Enamikus olid need naised ja lapsed. Kodust viidi meid ära veeautoga. Me külas toodi selle auto peale veel üks vanem naine ja naaberkülas perekond, ema tütrega ja vanaema, kes oli väga haige. Oli tõstetud tekkidega voodist välja autosse. Ta väga hoigas kogu aeg. Teerest võeti veel peale jahuveski omanik 11-aastase poja ja 81-aastase ämmaga. Oli lahtine veauto, olime seal hunnikus kompsude otsas. Üks tuttav tahtis mu noorema poja endale kasvatada võtta, jätta. Aga talle öeldi julmalt, me võtame surnud ka kaasa. Peaaegu nii see ju oligi. 1949. aastal saadeti mu mees Eestist välja. Tema oli jahuvarga kinni võtnud, see kaebas. Mind ja lapsi ei olnud välja saadetute nimekirjas, aga vennanast ei olnud kodus, tulid välja saatjad, arv ei saanud täis ja võeti siis minu väikesed lapsed ja viidi ära. Arv pidi täis saama. Nii et mina palusin ennast ise viia sinna, kuhu mu mees ja lapsed viidi. Aga lapsed viidi Novosibirski oblastisse, mind meega hoopis Irkutski oblastisse. Alles 1949. aasta oktoobri kuul toodi lapsed ka meie juurde. Üks pisike taluk oli. Üks soondaku nimeline naine elas seal. Ta mees laevakapten oli sõjas kaduma läinud. Saksa ajal saadeti talle üks nõukogude sõjavang abiks.
Pisike nõrguke naine, ta seal jõudnud üksinda midagi teha. Ja tema arvati ka kulaku kandidaadiks, et kasutab võõrast tööjõudu. Muidugi löödi kõvad maksud ja normid peale. Endisel sõjavangil ei jäänud muud üle, kui abelluda selle endast 25 aastat vanema naisega, et teda ei tehtaks kulakuks. Siberi talveõhtute sisustamiseks moodustasime orkestri. 2 kitarri, 2 mandoliini, viiul ja akordion. Mina mängisin kitarri, vend viiulit. Akordion oli ühel Eesti tütarlapsel. Harjutasime õhtuti koolimajas, kus ka vene noored käisid tantsimas. Vabanesin augustis 1949. Selleks ajaks oli minu abikasal Eestis leitud uus naine. Jäin magada, nii mul oli korter, palgaga võis vabalt ära elada ja Eestis vanemaid üleval pidada, sest nemad pensioni ei saanud. 1954. aastal tutvusin noormehega, kes oli hiljuti laagrist vabanenud. Seda ma ei tea, kas ta abielus korteriga või minuga, aga siiani oleme koos elanud. Iga 3 aasta tagant saime puhkusele sõita, maksti päevarahad teeleolekuks, piletiraha ja sanatooriumi tuusik. Meie puhkus kestis peaaegu pool aastat, sest mina sain veel lisatervist kahjustava töö eest. Kui meie jaanipäeval konserti andsime, oli kultuurimaja park rahvast täis. Saareste Silvi, meie koloratuur, sopran laulis Aljabjevi laulu Ööbik ja Napoli laulu Santa Lucia. Mina ja Malvika Sevitautas laulsime duetti kinofilmist kell 6 õhtul pärast sõda. 45. aastal oli pererahva vanem poeg mereväelane kodus puhkusel. Pani meile kaarte ja ütles, teil tuleb siin olla väga kaua, aga kui te enam üldse ei usu ega looda, tuleb teil ootamatu ära sõit. Tema ettekuulutus läks täide. 1970. aastal sain pensionile. Kulisime kohe ära Eestisse. Endisest töökohast Magadanist saadeti veel hulk aastaid tuusikuid järele. Kaukaasias pole sanatoorium, kus ma pole olnud, mõnes isegi mitu korda. Seda kõike võisin endale lubada pensionist. Äsja valminud Eesti kõige moodsamas farmis olid saksa spetsialistid seadmete häälestamist lõpetamas, kui uue laadurveokiga toodi kohale koorem jõusööta. Lehmad said sellest söödast mürgituse ja kuus looma lõppes. Agronomid ja automajandi juhataja olid jõusöödaveokid kasutanud puhitud seemne viljaveoks. Prokuratuuri uurija kuulas meid üle. Kõik said süü enda pealt ära veeretada. Patu oinaks jäin mina kui sovhoosi direktor. Rakvere rajooni partei komitee määras mulle noomituse, pidin lehmad kinni maksma. Uurija ei lõpetanud enne menetlustki, kui viisin talle panga dokumendi raha maksmise kohta sovhoosi arvele. Minu õnneks ei olnud enam Stalini aeg. Kujutan ette, mida saanuks siis kohtu otsuses minu kohta kirjutada. Saksa okkupantide käsilane puges parteisse, et nõukogude põllumajandusele kahju tekitada. Soosis nõukogude võimu vaenlasi, varjas sovhoosis 7 vallamanemat, võttis tööle kaitseliitlasi ja oma kaitsemehi, mahitas endisi SS-lasi, kelle hulkaga ise kuulus. Keeldus tööle võtmast vene rahvusest inimesi. Viimane oli õige. Inimesel, kes ei osanud eesti keelt, palusin endale leida elamispind, sest majandil pole korterit anda ning tulla siis uuesti tööasjus läbi rääkima. Ei tulnud ükski. Eesti Vabariik taastati 20. augustil 1991. Ühinenud rahvaste organisatsiooni astus Eesti 17. septembril 1991. Olin vasika vaimustuses, kui Eesti kuulutati taas iseseisvaks. Esimene pettumus tuli, kui rubla vahetati krooni vastu. Kõik minu säästud nulliti. Varsti peale rahavahetus suri mõõde, temal oli sääste nii palju, et oleks võinud maja osta, aga sain selle eest tal ainult kirstu. Meie, kes me Eesti aega vanemata jutu järgi ette kujutasime, tundus see ikka elesinine. Nüüd näeme, et mida vene ajal kirjutati sotsialismist oli vale, aga mida kapitalismist oli õige. Pärast taas iseseisumist koondasin ma 7 aasta jooksul pikka mööda üle poole töötajatest. Kui nad lahkusid, tundsin, et hinges kantsid nad minu vastu vimma, kuigi ise olin samuti kurb. Ükskord tuli emale mõte pähe, et läheb telemängu, kus saab raha võita ja siis ta võitis kogemata auto.
Me ei saanud seda autot kohe kätte, alles talvel, kui saade eetrisse läks ja terve suve ja sügise muretsesime, et vahepeal võib maailma lõpp tulla, nagu igal pool ennustati. Kui seda autot siis andma hakati, siis oli kole palju ajakirjanike kokku tulnud, kõik muud kui pildistasid ja väga piinlik oli. Me müüsime auto ära ja raha tahab ema mulle kooli rahaks hoida. Ukse taga seisis pikka kasvu noormes. Koolipäevil oli ta kord varastanud minu käekotist õpilaste toiduraha. Selle raha eest oli ta ostnud endale suusad ja öökilose tordi, mille üksinda peidupaigas ära sõi. Nüüd, 30 aastat hiljem, tuli ta minult andestust paluma ja raha tagasi maksma. Ta rääkis, et on abielus, kuue lapse isa, suviti tegeleb võõraste lastega, kes kasvavad armastuseta. Ta on vanaisa talu kohandanud kristliku meelespea laagriks, mida toetavad nii abikeskus kui ka Rootsi. Ta ütles, et on nüüd usklik ja Jumal aitab neid. Raama muidugi vastu ei võtnud. Kallistasime teineteist ja nutsime mõlemad. Ütlesin, et olen talle andestanud.